On va les lire dans le désordre. Je n'avais pas de nom. J'étais sang de l'homme qui m'étalait sur la paroi rocheuse de sa caverne. J'étais terre qu'il m'avait ramassée si soigneusement au creux de sa main pour peindre son visage. J'étais bois brûlé ou cendre pour dessiner le contour du gibier qu'il avait chassé. Plus tard, on m'a appelé rouge, ocre, noir et gris. De nos jours, je suis feutre dans la trousse d'écolier. Je suis tube de peinture dans l'atelier de l'artiste. Quand mon nom ne suffit pas, je suis un numéro dans le nuancier. En Afrique et en Amérique du Sud, on sait d'où je viens, car on peint encore avec des matériaux naturels. Signé La Couleur. Louisa Brémaud. Rouge, comme le sang qui trace son chemin dans les veines, comme la colère qui nous emprisonne dans un monde d'enfer. Jaune, comme la joie qui nous vide de toute peine, comme les champs que cultivent les fermières et fermiers. Bleu, comme la mer, où les marins aiment tant voyager, comme la tristesse qui s'installe dans nos cœurs. Vert, comme la nature qui regorge d'arbres âgés, comme les elfes qui grimpent haut sans avoir peur. Orange, comme le coucher du soleil qui enveloppe le ciel. Blanc, comme le mariage qui rend la vie heureuse, comme les colombes qui volent au-dessus des nuages, comme la paix que transportent ces oiseaux à tire-d'aile. Noir, comme les chats qui chassent les souris peureuses, comme l'infini et le mystère qu'il cache, comme la guerre qui a fait tant de morts. Et moi, en rassemblant toutes ces couleurs, j'ai créé la lumière. Gabriel Nicolas Nassar. Ce soir, mon papa a rejoint le pays des couleurs. Tout s'est subitement assombri.
Était-ce réel ou le fruit de mon imagination? Ou peut-être les deux. C'est un des premiers jours du printemps. J'aime à penser que ce n'est pas anodin. Le printemps amène avec lui tous ses sens, tous ses éléments, ses couleurs, ses bruits, ses odeurs. La nature rayonne, se réveille. Elle nous offre ce qu'elle a de plus beau. Le vent doux et chaleureux, le chant des oiseaux toujours plus majestueux dans leur habit de lumière, les arbres en fleurs, aux multiples couleurs. Déclinée à l'infini avec grâce et subtilité, cette palette nargue nos yeux endormis de son extrême beauté. Parfois vive, parfois pastel, parfois mélangée, parfois sombre, les couleurs dansent avec ce naturel qui font d'elle un cadeau éternel. Le printemps avait, c'est certain, besoin d'un ambassadeur pour porter haut et fort cet intense bonheur. Je le jalouse parfois. Mais je me dis au fond de moi qu'il a fait un excellent choix. Les prochains printemps n'auront pas la même saveur, car j'ai perdu mon ambassadeur. Mais je sais qu'il sera le digne représentant de cette nature qu'il chérissait tant. Lorsque demain j'ouvrirai les yeux, je sais que mon papa ne sera pas là. De ses plus belles couleurs, le ciel se parera, et sereine, je pourrai lui dire adieu. Car dans cette ode à la magnificence, une autre couleur sera dans mon cœur. Quel que soit le choix de la nuance, ce nouveau ton sera somptueux. Delphine Ichard. Ça va? Continue alors. Je suis professeur des écoles. Je travaille dans un quartier, comme ils disent, avec vue sur les tours. Quand je décris mes conditions de travail, on me demande toujours pourquoi je reste là, au milieu de la misère sociale, des élèves en difficulté qui ne parlent pas toujours français, dans une école sans moyens pour pallier à tout ça. Alors, je raconte. Dans ma classe, il y a 8 nationalités et un peu plus de langues maternelles. Mes élèves sont originaires d'un peu partout, du Japon à l'Europe de l'Est, de Mayotte à Albi en passant par toute l'Afrique. Ma vie avec eux est pleine de couleurs. Leur émerveillement quand on découvre le jaune des jonquilles du jardin au printemps, toutes les nuances de caramel sur leurs mains quand je les prends dans la mienne pour aider à former une lettre, les couleurs flamboyantes des dessins qu'ils m'offrent avec des petits mots, parfois leurs premiers mots écrits tout seuls. Les couleurs de leur gâteau d'anniversaire aux recettes inconnues pour moi, les couleurs de leurs yeux qui pétillent quand ils ont réussi, les couleurs de leur voix quand ils me parlent de leurs rêves et des souvenirs de leur vie d'avant, les couleurs de leur éclat de rire. Voilà, c'est pour eux. C'est pour eux, pour tout ce qu'ils m'apportent au quotidien que je reste là. Bien sûr, des fois je me fâche, je suis en colère, je pleure. Mais je n'ai pas envie de quitter ce petit coin rempli de toutes les couleurs de la vie, qu'est ma classe. Je ne veux pas quitter mes élèves.
Ingrid Dussert. Je me sens bien. Un vent frais caresse mon visage. Je lève les yeux. Le ciel est d'un bleu profond qui m'enveloppe. Je lui souris. Quelques nuages, tout à leur superbe blancheur, dissimulent en partie le cercle jaune flamboyant d'un soleil de midi. J'entends un oiseau. Il est posé sur un arbre majestueux dont la verdure nouvelle ondule sous la brise légère. Les plumes de l'oiseau sont multicolores et dansent lorsqu'il déploie ses ailes. Émerveillé, je le regarde prendre son envol, s'élever dans le ciel, tel le plus beau des cerfs-volants libéré de son fil. À présent, j'observe les maisons qui m'entourent. Les unes sont grandes, les autres petites. J'en vois des bleus, des violettes, des rouges. J'en vois toutes les couleurs. Ces couleurs filent dans mon cœur et filent mon esprit. Ah, comme je suis heureuse dans mon paradis coloré. Comme chaque jour, je marche dans ma ville grise. Un vent froid me gifle le visage. Gris les trottoirs, grise la route, gris les bâtiments. Même le ciel, qui contemple tristement ce paysage désolant, est gris. Des pigeons mal formés se tassent sur des fils électriques. En tournant au coin d'une rue, je vois une personne qui sourit en levant les yeux. Cela fait si longtemps qu'un sourire comme celui-là n'a pas éclairé mon visage. J'essaye de voir ce qu'elle observe avec tant de joie, mais je ne vois que le ciel gris. Un pigeon derrière moi se met à roucouler. La personne se tourne pour l'observer et je lui fais un signe de la main, auquel elle ne répond pas. Je comprends alors qu'elle est aveugle. Je la vois regarder, émerveillée, le pigeon, le fil électrique, les bâtiments. Et soudain, mon cœur se serre de jalousie. Alice Nicolas Nassar. Chaque texte une couleur, chaque couleur un instrument. Ouais, je suis un garçon, mais j'aime le rose, couleur des bonbons, ouais, de bonne façon. Je suis un garçon, ouais, mais j'aime le rose, celui des crayons, sur papier canson. Je suis un garçon.
roses et leur floraison vaut cette chanson. Tant pis pour le bleu, car le rose est mieux. Aubin Guillot Anderly. Nous étions éblouis en parcourant ce magnifique chapiteau aux couleurs éclatantes. Nous frayant un passage parmi la pierre grise et le sable ocre de la piste et des gradins, nous écoutions les voix, les bruissements, les murmures magiques, et nous avancions dans ce paysage multicolore, pailleté, féerique et surprenant. Une horde de magiciens au long corps épais et rigides, vêtus de marron, brandissait très haut des étendards. Vert turquoise, vert d'eau, vert caraïbe, vert kaki. De petits tutus aux pétales dentelés, violets, roses, rouges et au cœur jaune, voltigeaient en descendant vers nous. Quel ballet merveilleux alors que les rayons brillants du soleil réussissaient à se glisser entre les interstices de la grande toile. Deux clowns, au cri moqueur, fit quelques tours. Puis un troisième, habillé de jaune, de marron et portant une culotte bien rosée aux fesses, arriva. Ils se disputèrent, s'alliant aux jongleurs, à la robe orangée et tachetée. Ils firent valser et tourner les bananes toutes jaunes et dodues, se coursant, se grattant et déclenchant nos éclats de rire. Les trapézistes entrèrent en piste. Ils avaient des costumes blancs, des ailes d'ange très longues et des plumes rouges, vertes, bleues et violettes parsemaient leur tenue de scène. Ils arrivèrent du côté droit, aériens. Ces danseurs légers, gracieux évoluaient maintenant au milieu de la piste et là, nous les vîmes s'envoler à nouveau pour une ultime chorégraphie au plus près du ciel. Nous les acclamâmes de « Oh, waouh !» émerveillés. Ma tête tournait. Ça tournait. Toute cette végétation luxuriante et ses habitants majestueux tournaient autour de moi. Rose, rouge, violet, marron, vert foncé, vert clair, bleu, orange, blanc, gris. Époustouflée, je me tournais vers mon guide. Je découvrais la forêt amazonienne pour la première fois de ma vie. Lola David. Il y a longtemps de cela, les couleurs n'existaient pas. Le monde était noir et blanc, comme les photos d'antan. Ciel, herbe et océan étaient d'ébène, de nacre ou d'argent. Un beau jour, on vit arriver une fillette à l'air gai, déambulant dans les rues, sans passer inaperçue. Dans sa main,
elles serraient une poignée de ficelles, des milliers. Chacune d'elles retenait un ballon de baudruche coloré. Personne n'avait auparavant vu de teinte autre que le noir et le blanc. On se bousculait autour d'elles pour voir cette merveille nouvelle. Sourire aux lèvres, la jeune enfant exhibait son trophée fièrement. Quand soudain, le vent se mit à souffler, emportant avec lui les ballons colorés. Libérés de la petite main, ils se délièrent, séparèrent leur chemin. On vit le ver se poser tout près, au milieu d'un champ blanc cassé, et rencontrant une piquante ortie, éclater sans un bruit, avant de répandre sa couleur dans la pelouse en fleurs. Le deuxième n'alla guère plus loin, s'arrêta près d'un feu de foin et donna sa couleur fraise à la brûlante braise. Un troisième, plus téméraire, parvint à s'élever dans les airs, avant de craquer dans les cieux, lesquels devinrent bleus. Enfin, on vit un dernier poursuivre son envolée. Si haut qu'il fut mort en couvrant le soleil d'or. Anae Eng. Noir, tristesse noyée sous une larme, l'art de savoir s'échapper sous une profondeur noire, noir d'une vérité sans échappatoire, rare d'un silence révélé, noir éblouissant sans voir, le soir, néant pointilleux d'explications, noir, rayonnant de regrets à part, sous une lune combinatoire, noir, scintillante balade pourtant hésitante, entrevoir un halo de bonheur sans, noir, nuance subliminale assortie à l'espoir, liberté chérie luisant dans le noir. Baptiste Bourgeois. S'échappant de l'ombre comme un chat furtif, s'échappant de l'âme, je suis la couleur qui fait respirer les cœurs, qui fait s'envoler les esprits. Nous sommes les couleurs que les émotions transforment. Il faudrait, pour nous effacer, que l'homme ne fût point ce qu'il est, que les yeux n'aient point été inventés, et que la vie fût tout autre. Mais si nous n'existions pas, il faudrait nous créer, car à l'image de ce qu'il dépeint, un film sans couleur est toujours moins gai.
que celui qui a été colorié. Clémence Tanguy. Il nous reste un dernier texte. C'était le soir, et c'était hier. J'avais gris. Comme on a froid à l'intérieur quand on ne se révolte pas encore. L'ombre de la nuit naissante câlinait les toits au-dessus de moi. Et je pleurais du blanc. Longtemps. Et je me suis diluée. Puis, j'ai aplati le blanc. En effet, du papier. Puis j'ai sorti mon stylo pour faire sa fête à la nuit. Je lui ai dit « Rends-moi la lune, ce soir elle m'appartient. » Et depuis, il fait bleu dans ma tête. Héloïse Soulaïrol. Thomas Fiancette. Hélène Toussaint. Merci et bravo à tous. Ouais. Bravo à tous, oui.